Gatue tuke into abanyene. Yani let us examine ourselves. Examine yourself. I examine myself. Yani tuwe tuke. Kero monte tuke. Wana libaga kero monte aguwe tuka. Igoto irete libaga kono kutuka abande. Ngakibaba mwakore teke ntokeli. Ngaya tukagenda tukakora gosenga ki. Baba okwabe to moriri. Kelinje nare guanja. Keli akora maiso marare. Ekigera ki yani tindoji. Libaga kanyaba igwana nire nando yo chenji egia ekiagera gwatebira tokora tinga. Toroji. Bane no yana saba hivi. Koko yubago tebanga choma ayekarabu gata pali aba bagukwana mono aba tanga samba eta eliye kabiriti yeke imbata geta kora rubugango erinde ta korangagi yebono oro rene nduko toko soma maliko nkioko korere bibi omuntu ota gotige kiagere kero igorera ike kila mtu atahukumiwa kulingana na nini. Yani bare buya bamenyete buya bakoragera buya yani barabuko naki igona igunganyo orumosori bwe nyama yanda yani umuntu nakoranga nyama yanda iwa kabanga intemboli eke kabanga intemboli ekiagara kibesa njikora tenga arabu ngiyo kaba arabu tata mbabu gatiboko omuntu natwara likuba iyako ananyagitari lakini ya noruara mareri iya kabanga kara maretara jikonini arabu menoru muri kora mura banorete ochikuerigerio kumina gakingi kaanda ari bono na inji inzuki inji yemo bono wana bakage no buusi na berereti kunka nyuka akinga kinabaiga ochimura babu yonde bari buya korene na sengenjo bakori chinyama baba. Get the point. Take a step forward. Moja kwa moja msomaji, naomba uende mpaka kitabu cha Yohana 8 mstari wa kwanza mpaka 11. John chapter 8 verse 1 to 11. Yebona. Nambia chuni akasala naende kami. Abantu bonse bakamukiera. Naera agaikanza akaborokera. Aboroki bamaliko n'abalisai bakalento mukungu obwatetu asobutumani. Kuba mubekiri gatigati bakamoteri omworoki. Mukungu oni gagwatu akahokora obutumani. Nabasa matika Musa atochigete ko bakamagena abakungu banga bunuye. Nakiya yote baibura asare. Igwa. Biblia yate abanga ekero Yesu akogenda sigetuni kia Mesaitunia basi mambichuni agasoa sekaru agachaka koborokereria ekera achaka koborokereria abangwa na bande bakurukwa abafalisai bakareta umukungu ekero bakomorenta bosia iga bakomatebi abagotebi Yesu ng'umukungu oyo iga ireda 100 igatwa monyora oyo kobwatikana na majika Musa umukungu buno oyo nkiagwenerete amagena gwakwa bono ekero Yesu akobarigereria ng'asa verse 6 Biblia oteba bagateba ring'aneria soko matema banyore enchera bakomosoera korende Yesu agekumba akarika nekiara kia yense inki bagosoera Yesu igo batagete Yesu atebe ng'a muna mwatebire tigekore ng'aki erinde bamanya komobori ng'aki ekero ogoteba ng'oyo akwa amagena oyo barengenere ng'ayare omaete na intu nabo tokworokererigwa nabo tonga abafalisai nabo tokoranderigwa lakini kwanyang'o omonto abegete ebireng'eri ng'a nkebe kigiatoru okine ekianyarebe good abumbuya na igo moiko oretire amang'ana bori omoiko oyo noro gaki ekero wamuire koreta amang'ana tiga bono omoiko orente ebibe biao omenyerete garatiga morisiki oproposeti erieta ria omorandi oyo yaya ekiagera ekebe kiao giakorire ng'aki giakuniru bono igwe bakomotebi ng'omokungu buno oyo Musa agatochigete tomwaka amagena aye ng'aki kware goteba Yesu agekumba akarikana gento ki gochinse ng'aki yateba gose gwachakire korika kyakera 7
omate riri bamobwereti ng'a kobwatekana na amachiko Musa oyo kangorire amagena Yesu agekumba naende bagachana aminto kobwatekana naende bakagendera kuna kobori bakaini sisinga oyo angorire amagena aya nakio goteba erikigekaba akagoroka akabatebi ondo otanya gokora kende kebe aboyo bweritang'ani ekomoruta rigena naende agekumba bono igo yaani bagachikoigwa okirigiti nkwarenge mwanyomenda nyomenda nkwarenge asegete gotuoma ekiagera ekera akona korikaiga omonto achikoriakana aya ndoche nanche ebiana biamanyiru inkonchi abu matora akora gosoma ntaete okore abagaka nabo bachagete basitekera abagaka bachagete igo nkia marika mineti igo nabo boka bare ekero bire atanga nabo bachagete gosoka gose baro isoma okore gochi moino abagaka nabo bachagete Yesu bweka agatigara no mokungu oriete nini katigati ari asate netigu aye kobona ndachenga aku gose ndachengora nando maete mambi yale ayarora mambi yani paka bali abaibi bunere no bali bakobori ngamburanga twamwakira magana bori Yesu morore tororeke kone igwa akaro bibilia goteba ng'a abagaka nabo bachagete gosoka igemineti ng'a nonya nabang'ina mbakorete ng'aki lakini abagaka nabo bachagete kiare nabo barenge mustari wa mbele kero yonsi kegokoreka nonya na ebarasa mbanto kibakonyera nabo ko bagoteba ng'a ntukoru bakoro bagakombazera bakare koru bakoro itukoru bakoro magana muna atanya gokora ng'aki teoyo tigarete embori yarete ng'ombe nandi nabo ko bang'ina bakona ki bagaka baminto moise koinyora buna twakina iga bagaka baminto moinyorete gento muna eke nkiakabeire chisokoro chiaito nomogaka onde otenate ng'a yaro mong'ina muna gwateba koru bakoro gento muna eke nkianya gokora ng'aki kiana koba igo abagaka nabo babeta beritang'ani gosoka naende abagaka aba nabo bamoretete ase Yesu naende nabo bare korwa eriboti ng'a kobwatekana na amachiko a Musa angorire amagena naki akwara goteba naki amariko agokora gochinse bono amina onde taiyo gokogambia yayo onde taiyo genda tokore ebibe naende mokungu oria agatwara ouru mokungu onero oria ekero Yesu abambirwe nabo bari bagoicha na amaguta barosirie amaya bagocha banyora barigereria omobere esabato yasoa bairana bagenda kwiyarigania batimoka esabato buna yachikire bagochigocha Jumapili banyora Yesu okorire naki aya kende nkere kiya Yesu agokoreire ase obogima bwao kiagera omokungu oyo nabo ainyorete ng'a ririkanga nariete amagena lakini Yesu akang'egerera nari gentoki aya Yesu nago ogokorera kende iga yani ogotena gaki omochi oyo oro nare gocha komenya pi lakini Yesu agankonya mong'ina orenga egekone lakini inche Yesu akang'oboremereri nkamenya nande ntu twarenge gesaku gia gotangatanga ekio omanyete monto tana koinyora egento twanchete nokona koinyora amang'ana amabuka inkwana koinyora kende kiya keraki giakoregete amang'ana amabuka ekero ngosoma omogano oyo number 1 igo nkorora buna twanchete kona korigereria ebibe bia abanto yani origereretie omochi ore moino kende gionsi kegochikoba kwarigereria omochi ore moino kende kegochigokwana kwaigu ng'akanga noo kiagwa mang'ana mabagochigocha kung'akanga naagenda bono nyomenda isate ibungo ikomi ere egoteba ng'a gokone koremera omonto engoro karareme enyeng'e naende reme engare egekogera gokogume nogani gonchoka reme engare naende gokorema engare gokogume nabo orarare bogeka kiana ebetereria orare banto bataramanya gose nogakorete ng'aki nokare naende gokorema takorema rioka rema otigarie ase oraimoki nyono okoboko igoro iga rende onye bigotimbi ikororekana erinde onde ogoeta abona nkoboko bono kwa monto narora ng'a yango nsuke gochianga gochigoika ng'a naki monto bono okaraiga ng'a inche gaki nkonye abete ekurate nkioroche kiagera gwakonyi
okoboko takore marioka ng'ante getinde ndime kabisa ekero okorigereria mariko Ayubu akobori mong'ina goikera Ayubu ase ng'one ririko Ayubu 13 ibungo kianda yani omonto arigereretie abana banyarebe rioka tana koinyora ng'ana baye embaro arigereretie abana banyarebe ababe bana banyarebe gento getege gochikoba abuna banyarebe boka naende eri banyarebe abumba arengo ekiagera abaserereti ine abegochaka igo amang'ana n'abamaya asore buo ario omonene kara akorenge nanyorenga amang'ana mbuyare ekiagera yebwanchete amang'ana are emechi ya abanto narote gete kuna gotebana nyarebe iga akora iga yani aye PPC abantu tiga bakobori kiana ayo kobamanyera ekero omonene ararenge buo nanyorenga amang'ana n'amayaro ekero omonene ararenge abana bao bari bamoino bakorire aposoni mpaka mbari gochikonyora abana aya aba ekero omonene arabarenge mpaka bwata abana ekerere abenga moina ige bibagombiro na biorigerereti na bao mbaragota ekero omonene ararenga abao nanyorenga obomaene mbaro omostari mbaro opara arabu gose tokegete ng'anto ng'aine nyasaye buna tokora ng'ainana yona Bayubu akobona amang'ana n'abamaya asoraye okona kugamba abantu bana monto akomini tata ogamba omonto rioka ekero nasomete primary twarenge ekerasi kie faranda abana bande mbare chinda chiariete tindi gotanga sukuru kie kiana bona yoro boiri o akaro gose no seino abana abo chiare gochikoba chisainye igaisana gatwarure bureki bona chinda chiri chiakuniruriri muna twaminyoka cheguro mogaso igo chigo siemege emege bona korigirire tinsa emege ngakiere mera buse lakini nyasaye akabakonya nabo basomete mbuya bari nabo bare goteba ng'emege eye nobotachiri nando bamane ng'ento kiere bono ine ekera yuko nagosia amang'ana ya abantu buna emege aya abantu barairana bagokuname akinyarebe obogima mbokong'ete kobwanyarebe nobokong'u mono torairana tochaka obugao ntoranyore bore obwororo yani gakinyarebe tindi koigukwana nyarebe tindi gokorokora goseng'aki naende erio ime ya edini notokorete ng'aki ande gatogotera negetare gototimokia nekiriri togokenderera nomorai asorogendo botamero emechando yani twatera ng'anere tugotamera lakini erio intorochi ng'abande nyasaye bagotamera bono nche nayo maete twagarire abange mbatagetie kanisa abange mbatagetie baigwa oborandia ekiagera abatokorandia na abatokoranderigwa amana bari batari koranderigwa tabautite koreti ng'aki teiyo ekiagera ye nogotindi gotindiete yani omonto akobona noyo gokumia ore bono muna ikumia kumetie omouko ayegwa igo gwakuna enchoke igo kwaigure abantu bakuoboete lakini ime ya edini mario gionsi pakeria oro orikorete ng'aki anyene biasara bioboriani namba eyemo anyene munabona abang'ina bakoonia ebiasi abang'ina bakoonia chinyanya na emetoriro abang'aini akorete ebiasi bitato korunse biri ebinene obibeka iga basi ogoichoreri gocha igoro bono goko mwang'ambe ekere tari gokobekera iga iya gokobekera iga egere torora ng'ambi tato biakorete ng'aki kwaigwa omonto ogotenga gaki ebiasara bia ebiasi ebiya nabi biandetire obwaro obo onye biakoretire obwaro obo nase bigokoira ng'aki are chinyanya iroka abang'ina abang'aini tari abaga bari bakoni chinyanya nche nateba nungoni muri chinyanya aya inu muri koni inu mokogora oreta chinyanya chiri chiarosire obekanse oreta chingiya korugoro karo chenga nomonto omosacha okong'ori asa gochikotabobokera oikireka omoumorera mogakabona gakoyana korugesia ring'o oretire chinyanya
omong'ina obonaki mbaba ng'okwagori ng'ana agori abang'ina bari bemekebe ijira ite inyanya lakini inta igo yaani chikorera chitaraakwa chikorera chitaraborigu kende chirerete suru omonto omayagate ng'ebiasara biya echinyanya ebiya gose ebiya omaete ayegoririete ebiasara biri buna bire ebiya okonakonyora bwango nogosira ng'akiere maete aye nenkware ekorarera amagena etabiareti 17 verse 11 Jeremia omong'ina gote Jeremia igoro arende 17 fungu 11 omonto akonyora obote nengwa ase enchera ya obong'ainereri aya nenkware ekorarera amagena etabiareti igo bono gwagekorire bono obote nengwa obu kwanyorire ekiagera ore enkware nigo bogosira korwa asore riria oroche ng'a gaki ndoche mbono ndoche ng'a bono nari nebangire bono gogotigara kore omoriri koigo bagateba ng'a ase kingicho chiakwerete abanto bonsi mbakore ng'aki mbakwe ekiagera buna okonyora bwango nogoika nabo buna okonyora kare naende nkoradumwere buna bono egento nkere gekorachanda abanto bande bakonya korigereria emechieri moino ng'omaete moina bokere sitombo iyo abamura baro abaibi bagoita abanto babaura ebinto biabo bamenyete buya bagachire chigoroba bagorire chigari bagorire amaremo abanto bande bari turasi Nyasaye igo turabataka pi ng'aki bono gose Nyasaye agatorengerereti omaete onye tori gosoma ebuku nabo oramerere aba bare moino amate lakini oisa gosoma Psalms 73 Psalms nsaburi mong'ina noraga chigetabu eki oransomera ebi nontura nonsa nane ya botuko riria abarogi bakoirana ngokoa ebiunge Psalms 73 chakere ebiungo gia kabere mmanye gokworoki muna Nyasaye akobatiga yani riria agendereire oroche ng'a gaki oyere pi monto taiyora moikere omonene omobeka ase aterere oakanserimo kwaigu ng'a mboreta chiri eria yaitirute iyo mboreta chiri eria yerwarete bono omoeri yakorire ng'aki yakure osomore oratiga Psalms 73 okay soma bono bono igo yani bare buya bamenyete buya bakoragera buya yani barabwo konaki igo naigu ng'anyora omosori bwe nyama yanda yani omonto nakorera nyama yanda igo ekoba ng'a inte embori egekoba ng'a inte embori ekiagera chibesa nchikorete ng'aki arabu ngigo kaba barabu tatamba bwati bokong'u omonto natwara rikuba iyakorana nyagitari lakini aye norwara mareri iyakaba ng'a karamoretera chikonini arabu emenoru mori koromera banorete ochikwerigeri okumina gakingi kaanda ari bono na inchi ensuke ni ensuke inchi eyemo bono bona abakagena obousi naberereti gunkanywa gaki ng'aki nabaiga ochi muna babuyo onde bare buya korende nase eng'encho bakori chinyama baba gwakora igo arabu yani barabwo mbabwati bokong'u lakini aye orere boki orere bwaira yani barabwo bakorana ekera bwate chiri 10 eyi siringi 100 lakini aye obwate obokong'u kwamaya kwibona lakini okoboko onde kanisa bono nakukondetererete erioki bono yani agokobona aye ng'aki naye oye koigwa esani yaterete ng'o ngaganera agatene nagakwana ngaganera agatene nagakwana mwana koigwa esani ng'a nere naye ng'aki kware goteba naye nkiogokoransa naye yani aenenete atarochi kende akorora omonto ororana yani kanga nere arabu obotindi agokorigereria gwekaga gwa sense danger kwamang'a enchera ndigereiri iga mominasi nini tinkoba ekiagera ninyarete embuyare eriki bono
bono omoerio nkinya sara akorera abantu aba. Verse 18. Ekene. Ono manene gakomoire igo mobeka asara aterere. Erino moturungania. O sirapi. Igo gokoro omonto akona kogenderera ase enchera etagwenera ti aya takona komogamba takona koba na eribaro buna Daudi ateba aye motige ekiagera ogoikigwa ase aterere egento kero na okogwa omogano oyo okore ng'aki. Ando mata abanto abakonya kotwarenda amwe amo na abanto bakona gokora ebibe mbari batari gosoma mariko. Nachire konyora iga notenenka okine igo oika amara igoro. Yani gochi igoro igo gokina oku nokoroche. Osomora rigoro yani omonto agochigotaka korigereri onyora naye akorora. Yani ogotenenka obu mbori kende intetebe mong'ina karati akorika 20 verse 5 to 7 Ayubu. Ng'aki bono oraigore ebuku goteneine koigorore 20 verse 5 to 7. Omochengo bwa abakori amabe oyo bweng'aki enke na omogoko bwa batamoirugeti Nyasaye abwo batochandete tokonya kogamba boire omweng'e bono na Isaka oba na obonene boigete ari igoro na omotu oyo oika ase amare oigo asire kare na kare igo gokoba moyo takona gwichandera amang'ana are moino naki gekogera abafarisayo aba berora ng'a barabumbanga riso barwo barengereri ng'a oyo kangorire amagena muna naye okorarengereri ng'a moina kango kianga echetio mata kanga kiange betio moina kanga kiange betio wacha konyora ng'a onyasa ase nare ebiya bitaiyo ng'ai mbuo ase eng'encho okona gosereria orengereti ng'a kende tikeba bono gokoba moyo tebi Nyasaye ng'a omonene namanyire ng'a yane nontayariserete naende nachanga nyora iga abakristo mbatageti emechando abakristo bakoenda igoro batagete bagende inywe egari egotachwa amaguta bureki etakoreti ng'aki omaete ayende gorogochi igwa 34 verse 17 to 20 Psalms. Onto gochikorware rwake yani ndware ruboire chikanisa echinda achintige yani bagochikoma nake yani nyomani goboire chikanisa echinda achintige kande kake gagochikoba chikanisa yani chiaba chikanisa 34 verse 17 to 20. Mung'ina kwa soma ngomono toromana naye nabora kwanego ekera abanyana oboronge bakorera ng'a bakonywe omonene gakobaigwa na kobatoria korwa ase emechando yabo yonsi omonene garange nabu chingoro chiabo chiabunekire igakobatoria abu berusiri moyo bono tegerera ekebuga ekibuya omonyene oboronge igakonyora emechando emenge korenda omonene namotori korwa ase emechando eyi yonsi yani wenye haki lazima wapate mateso mengi lakini Mungu atawaokoa kutokana na hizo shida zote katika jina la Yesu. Yani gokobo mukristo tagotaka omukristo boka ng'amu omana nonde ng'ama okora gose ng'aki ng'abono gogokende gigochikoba ng'abono ti induchi ng'a Nyasaye ombwatokire Nyasaye taikobwatoka omonto na omonto okobwatoka Nyasaye naende bono gokwama obwatokiri gwachire ero ogokobwatoka agokobwatoka buna etanzi oro tianda ara ababori eraba ngotenga twarenge iga totenge yige esitima egende ng'ora agenderere gotenga ngio taikogenderera ekiagera eriti mutekoreti ng'aki igo gokobwatoka Nyasaye nere agokobwatoka pi nakiagora Jeremia gotenga oragereriwe omonto osemereti mwanyabanto nakwegenda chinguru chia mwanyabanto bono gokoba moyo takona korigereri gochimoino takorigereri gochirogoro erigereri ayo omonyene na takona gotenga kobwatekana na amachiko amusa ng'oyo kango gento getenkiaba ebori naki eke nakorire obogima obo omenyete kobwatekana na amachiko amusa inkikanga nakorerwa inche ndoigwanaine lakini bono nototonya gotenga yani nyenyare boro omorisia riari inche bono rara atigire ekanisa eywo iga tokotwara ekanisa etabwati barisia ekiara moetaine na omorisia oywo
gote kanisa yaro abarisi goika bakoreng'aki naende kero omonto are kwemanya no monyabibare rinde ndirio ndare kobekera onde magisi kero omonto ogare goteba ng'a twensi nabanyabibe tore naki gekogera Yesu achete agakoreng'aki omaete igora isana ibere basi 20 Ecclesiastes 7 verse 20 Ecclesiastes no morandi torike gento tagi komanya ng'eki ngetabuki verse 20 Ekene omonto tari iga inse erio baga oromoronge ogokora amaya otari gokora ebibe omonto tari igonche naye nabanyabibe tokorete ng'aki bono takoira ribaga kona korigereria ebibe biane ira ribaga kona koboria omonene ng'omonene yare koba ng'a omochi oyo nkoyosiri kware ine kende nkere kware korigereria erinde oyo tige bono no tori konyagote ng'a gaki bwoyonde aro baba emechi ene emekong'u kabwoyonde aro nakong'u mono gaki iroka oyo kare gochimata yaani bwebete gaki nonya naye buo nakong'u akorete ng'aki bwebete yaani oroche ng'aye ochogete ekero bogocha gokiri ituko erimo nario ogocha gokuming'a gaki erindi ribono nateba onyarebe naki ekegiansokeira bono tika toigwane iga ekerero ng'aki egesongo Lamentation 3 verse 40 ekiamarika goteba 3 verse 40 tigatwetuke into abanyene yani let us examine ourselves examine yourself I examine myself yani twetuke kero omonto etuke bono ribaga kero omonto agwetuka igotoirete ribaga kona gotuka abande ng'aki baba mwakorete egento keri ng'ayaya tukagenda tukakora goseng'aki baba okwabete omoriri keri inche nare gwanja keri akora maiso marore ekigera yani tindochi ribaga konya baigwananire naende oyo ochenchi egia ekiagera gwatebire tokoreti ng'aki torochi arabu eri tomoiranera omanene togokora gwetuka igo tokomoiranera omanene ekogera ekero gwetukire igo okomanya ng'a iga nachire bogeka naki Daudi akongoki akona gotebia omonene ng'a omonene tontiga nkore ebibe tontiga nkore ebibe lakini intwe torendete abande otagete omonto abe omostari buna naye kwamotongete naki gekogera Bibilia ateba ng'a ekero bagochera Yesu igo bakomotebia ase okomotema ekiagera barorire ebibe biaye omanyete nonya nase abaibi gokoigwa bagoteba ng'a choma aye kara abwate apari aba bagokwana mono aba bagoteba ng'a samba etaeri eye kebiriti eke imbatagete akorera obwango erinde takora ng'aki bono rende ntuko togosoma amariko nki ogokorera ebibe bia omonto otagotiga ekiagera ekero igoro eraike kila mtu atahukumiwa kulingana na nini. Biblia inasema ya kwamba tazama nacha upesi na ujira mkononi kumulipa kila mtu kulingana na nini. Bono Nyasaye gocha gwakara kiro omonto no gokora kwaye aya ningo na kobekera omonto amagisi ogora wadanga tindochi kindochi iroka bangina ngora ngokibale okonyoro garukira omogaka abangina baba kaka baba goche kanisa bakora nanje nonde okonyoro garukira omogaka akantaga sini nyuma akomubona ki obobona nabwo bolisia obobona nabwo bodikoni obobona nabwo bwana kwaya yani akarabeto modikoni igora aruete ke yani akona kubugatireria omonto ochora sana obokristo obu oruo motigera amatenga gakia singenjo renda yegwachenekire bono korangaki omaeta bangira tigamba inyoriga ekero omonto agure nande komoirani ari esa arenge tokaga 1+1 14 verse 14 Proverbs. Yani omonto atete nomonto kabere omokristo bono asoe kwabusera oromeme tabusera kiabuso kiara obokristo bono bwachire oruobeke gocha omonto orio tiga obokristo omonto ogure korwa ase okwegena kwaye
iyago isaneka no kwama gwechingenjo chiaye na omonto munyani igo agoisaneka asomo yoye igo rioka igo monto kagure nande gocha komoira ni elie sare ngopara ngeri gento kereraisi waronyo monto onjo kirochire kanisa morere buna lige na liengoko morere buno omwana ekengwerere takora kubwateriringa gento gitingia bete gento gitingia karatari goraruete bibilia yateba nga twensi nabanya bibeto korete ngaki oigera ngo bwate kenda kuborie karonta ete kosaba kenda kubori buna tuegera to mborie gento kwaroche nande gitinye geretio mate na janga nyoraiga omonto amate nganchi kobori baba una tomenya tari enge gocha kabanga na chiri gotangaze kanisa chaba tigangire tigangire akero omonto akobori riswali na bara abori akonyo omonto onde asa keiwete asa keroche onyora okonyira omonto lakini rende sengencho ngobwa bambororo bona ekira igorende ono ninje nchake koreta omugano abangina kando abagaka kando gochakera mambi bono gochakera mambi ni abantu kando kando ekiagera rinde ririna ateba ng'omonene ngotoburugera are nande rero natebire ng'omonene gagotoburugera ke omonto etuke omonene kaenda togotoburugera bono nogwetuka bono mambi nkorenta nda abang'ina nande abang'ina mbanchete ng'a twana korasoma ng'a abang'ina baigwera abagaka bancha abang'ina omaete nabo ntasome eki bagatokore egento eki nabo ndarenta mang'ana agoteba ng'a abang'ina bari bakare naki bono bagakora enchiri chingaki chiabo muna baetwe intwe ng'aki torakore ende goetera ase tore toba omong'uso tong'usa abande bacha ase yeso batatebiri ring'ana igo torengera ring'ekero ngocha gotenena ng'a ngocha gogotebia Maria ng'ancha gogotebi muno ogochigwa nsoti ng'ang'a muno ogochikoigwera nsoti emiaka eyosi mwamenyire nere iga ng'andero ebinto njamang'ana ndagosomere nari bibilia egoteba ng'aki abang'ina bakare babo Dibora nki bakorete baba Abigaili nki bakorete baba Jezebeli nki bakorete aye nki ogwenerete gokora ekiagera bibilia egwatana nang'a oyo Nyasaye aitereire omoiko oye ere iga amoitereire arandie amang'ana amaya arandie obosibore ase abanto basibire yaani ari ase akonyora ng'a ago obokong'u mborororo orete oboremu mwana komanya ng'a omonto naro otamati koremia omonto akomete ng'a bono gaki abanto ngokweru bare lakini bono nabo bagobiefu maete inche nagokumiri muno ogobiefu omaete tari ero ore bobe inkeri ng'a obororo bore ase enkoro nomanya nokorete ng'aki naki ekara komete omaete yaani gwabiefiri baka nakondokire bono bibilia neruete omwerekeo omanene atokonya gotora aba ase amatuko aya atigaire atoa amang'ana buna koreng'ana ararorire abe buya asare erinde gatogokora ekrusedi eye totebe ng'a twomenanere na omonene buna tana koumerana rinde naende twamororire ere buna tana komorora rinde ase erita ria Yesu. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.